네, 인사드리겠습니다. 애터미의 디바 크라운 마스터 신정임입니다. Halo semuanya, saya Diva Atomi, Crown Master Shin Jong-nim. 수다 뚫리스 라이프 시나리오? 제가 인도네시아를 코로나 전에 왔었습니다. Ya sebelumnya saya pernah ke Indonesia sebelum masa corona ya, sebelum masa COVID. 그때는 제가 로얄 마스터였었어요. Dan saat itu saya masih sebagai seorang Royal Master. 그런데 코로나 기간에 크라운 마스터로 승급하고 다시 인도네시아에 오게 됐습니다. Tapi di masa COVID kemarin saya justru naik menjadi Crown Master dan akhirnya saat ini saya bisa hadir di depan Anda sekalian. 감사합니다. 여기 와서 복음 사경회를 했었어요. Iya, setelah saya datang ke sini, kemarin saya sempat mengikuti acara revival meeting. 굉장히 따뜻함을 느꼈어요. Dan saat itu saya merasa, hati saya merasa hangat. 그리고 또 어제 이 석세스 아카데미 첫날 참여했을 때 너무 많은 분들이 환대해 주시더라고요. Kemudian kemarin ya di acara hari pertama acara Success Academy banyak sekali orang-orang yang menyapa saya, menyambut saya. 여기 계신 인도네시아 모든 분들께 감사의 마음을 전하고 싶습니다. Makanya saya ingin sekali menyampaikan terima kasih banyak kepada orang Indonesia atau Indonesia semuanya yang ada di sini. 감사합니다. Terima kasih. 저는 스폰서로부터 화장품 한 세트를 사서 쓰게 됐었어요. Ya, jadi saya pertama kali menggunakan satu set produk skincare dari Atomy yang dikenalkan oleh sponsor saya. 화장품이 제가 생각했던 것보다 훨씬 좋은데 가격이 비싸지 않았습니다. Ya, jadi untuk skincare-nya ini sangat jauh lebih bagus sekali dibandingkan perkiraan saya, tapi ternyata harganya nggak mahal. 그런데 솔직히 화장품을 누구에게 전달하는 거는 제 마음에 어려웠어요. Tapi sebenarnya saya tuh sangat merasa kesulitan ya di dalam hati saya untuk bisa mengajak orang lain untuk menggunakan produk skincare. 스폰서님께서 또 하나의 제품을 저에게 권했습니다. 해모임이었어요. Kemudian sponsor saya juga mengenalkan saya ke satu produk lainnya, ya saat itu adalah produknya Hemohim. 너무 좋다고 하시더라고요. Dia bilang katanya produknya itu sangat bagus sekali. 3개월을 먹었는데 뭐가 좋은지 모르겠어요. Tapi sebenarnya ya sejujurnya saat itu saya sudah makan sekitar 3 bulan, tapi saya tidak bisa merasakan sebenarnya bagusnya tuh di mana. 그런데 4개월을 먹고 나니까 와 진짜 좋네 라고 느꼈습니다. Tapi setelah saya mengkonsumsi selama 4 bulan, akhirnya saya merasakan, oh beneran bagus sekali ternyata. 일단 제가 일어날 때 아침에 피곤하지 않더라고요. Yang pertama, kalau misalnya saya pada saat pertama bangun pagi ya, pagi hari, itu saya merasa saya nggak lelah gitu, saya merasa seger. 그리고 나서 정말 꾸준하게 잘 먹었습니다. Dan setelah itu akhirnya saya terus mengkonsumsi Hemohim secara rutin. 제 건강이 너무 좋아지는 걸 느꼈어요. Dan saat itu saya merasakan bahwa kesehatan saya menjadi jauh lebih baik setelah saya mengkonsumsi Hemohim. 이 가격에 이 정도의 제품이라면 그래도 나 같은 사람한테는 알려줄 수 있겠네라는 생각이 들었어요. Dan saat itu saya merasa bahwa kalau produknya sebagus ini dengan harga yang hanya segini, mungkin saya bisa mengenalkan produk ini kepada orang-orang yang seperti saya. 화장품 좋죠? 가격 저렴하죠? 해모임 먹고 제 건강이 좋아지니까 이게 나쁜 거는 아니래라는 생각이 들었습니다. Ya jadi saya waktu itu berpikir ya bahwa skincare-nya bagus, harganya juga terjangkau, Hemohimnya juga bagus, kesehatan saya jadi lebih bagus, berarti ini nggak ada buruknya sama sekali gitu, semuanya bagus gitu. 돈 벌기 위해서 산 게 아니고요. 제가 필요해서 산 건데 수당까지 맞았어요. Ya padahal kan sebenarnya saya beli ini bukan karena saya ingin dapat uang ya. Saya beli produk-produknya karena saya butuh. Tapi setelah saya beli produknya, kok saya bisa dapat uang juga gitu dari sini. 여러분이 들으신 세미나를 저도 듣고 이거 안 하면 손해겠다라는 생각이 들었습니다. Ya jadi saat itu saya mengikuti acara seminar seperti yang Bapak Ibu hadiri saat ini ya. Dan saat itu saya berpikir bahwa saya akan rugi kalau saya nggak menjalankan bisnis ini. 애터미를 시작했습니다. Dan dari saat itulah saya memutuskan untuk menjalankan bisnis Atomy. 그런데요, 시작하고 1년 6개월을 제가 제 가슴을 치고 다녔어요. Tapi setelah saya mulai menjalankan bisnis ini sekitar 1,5 tahun ya, saya mulai memukul-mukul dada saya. 내가 이걸 왜 해가지고 욕을 얻어먹지?
Saya menyalahkan diri saya sendiri. Kenapa saya menjalankan bisnis ini sampai saya harus dimaki-maki sama orang-orang? 그런데 그럼에도 불구하고 멈추지 않고 꾸준히 하다 보니 어느 순간 제가 너무 잘했다는 생각이 들었어요. Tapi karena saya tidak berhenti ya, dan saya terus melakukan bisnis ini secara rutin, secara terus menerus, akhirnya di satu titik saya kemudian bisa merasakan kesuksesan melalui Atomi ini. 재미지게 일을 하다 보니 어느 순간 로얄 마스터가 됐습니다. Dan karena saya menjalankan ini dengan senang hati ya, dengan bahagia gitu menjalankan bisnisnya, sampai saya tidak menyadari, oh tiba-tiba saya jadi Royal Master. 아, 네, 감사합니다. 그리고 사랑하는 저희 가족들과 크루즈 여행을 갑니다. Kemudian akhirnya saya bisa jalan-jalan naik kapal cruise ya, bersama dengan keluarga saya. 10일이 넘는 기간이었어요. Saat itu kami jalan-jalan lebih dari 10 hari, kurang lebih. 돈은 있어도 시간을 못 내서 여행을 못 가는 분들이 너무 많거든요. Mungkin kebanyakan dari kita ya ada, mungkin sebagian besar orang kalau di Korea khususnya, itu mereka punya uang untuk jalan-jalan, tapi mereka tidak punya waktu untuk bisa pergi jalan-jalan. 그런데 10일이 넘는 기간 동안에 가족들과 온전히 시간을 보낼 수 있는 거, 이런 일이 있을까? Tapi kemudian kira-kira ada nggak ya waktu di mana kita bisa gitu menghabiskan waktu 10 hari penuh jalan-jalan bersama keluarga kita full ya, dengan keluarga tanpa kita melakukan apa-apa. Emang akan ada lagi nggak sih kesempatan seperti ini? 너무 신났습니다. Saya merasa sangat bahagia waktu itu. 이 사진을 보고 저희 딸이랑 같이 찍었는데 누가 엄마인지 누가 딸인지 모르겠대요. Jadi ini kan saya foto sama anak saya ya, sama putri saya. Tapi katanya orang-orang bilang, oh saya nggak bisa ngeliat nih ini yang mana ibunya, yang mana anaknya ya katanya. 굳이 그렇게 자세히 보진 마세요. Nggak perlu dilihat teliti-teliti ya, nggak usah sekilas saja ngelihatnya. 크루즈 배가 19층이에요. Jadi kapalnya itu ya waktu itu dia tingginya tuh ada 19 lantai. 아파트 한 채를 뛰어다는 것 같았어요. Jadi saat itu saya merasa bahwa saya naik satu apartemen yang di atas laut gitu. 그리고 애터미 로얄 마스터에게는 바다가 보이는 끝에 있는 선실로만 다 배려를 해주셨어요. Kemudian di Atomi ya, Atomi membooking kamarnya itu ya, yang semuanya tuh menghadap ke lautan di depan. Jadi kita dari kamar itu bisa melihat lautan lepas. 아침에 눈을 뜨고 태양이 뜨는 걸 보면서 커피를 한 잔 바다에서 마시고 있는 거예요. Jadi saya waktu bangun pagi, saya buka mata saya, ngelihat matahari terbit sambil saya minum kopi. 기가 막혀요. Itu enak banget loh. 여러분도 꿈꿔보시기 바라겠습니다. Saya harap Anda sekalian juga bisa memimpikan hal ini ya. 네, 이런 시간을 보내니 얼마나 재밌겠어요. Coba Anda pikirkan kalau misalnya Anda sekalian bisa mengalami semua itu, pasti akan senang sekali bukan? 이렇게 재밌게 되다 보니 제가 또 어느 순간 크라운 마스터로 승급을 했습니다. Dan setelah saya menjalankan ini dengan sangat senang, akhirnya tiba-tiba saya juga jadi Crown Master sekarang. 네, 감사합니다. Terima kasih. 그리고 또 저희 가족들과 사진을 같이 찍었습니다. Kemudian saya akhirnya mengambil foto ya bersama dengan keluarga saya. 여기 지금 저랑 같이 사진 찍은 분은 저희 남편. Ini yang difoto bersama dengan saya, ini adalah suami saya. 아니고 아버지. Bukan deh, bukan suami saya tapi ayah dari suami saya, mertua saya maksudnya. 저희 아빠가 이렇게 말씀하셨어요. Jadi ayah saya bilang gini, 야, 내가 조금 있으면 80인데 saya padahal bentar lagi udah mau 80 tahun loh. 내가 결혼할 때도 메이크업을 받아본 적이 한 번도 없다. Saya waktu nikah aja saya nggak pernah di make up kayak gini. 그런데 우리 딸 때문에 이렇게 메이크업을 받아서 사진까지 찍는구나. Tapi berkat anak saya nih, berkat kamu, saya bisa dapat di make upin, terus saya juga bisa foto-foto kayak gini sekarang. 네, 너무 좋아하시더라고요. Iya, dia sangat senang sekali saat itu. 그리고 저는 지금 저희 엄마, 저희 아빠, 부모님에게 달달이 용돈 아닌 생활비를 드리고 있습니다. Kemudian saat ini saya juga memberikan uang ya kepada orang tua saya, bukan uang jajan saja, tapi saya memberikan uang untuk kebutuhan sehari-hari mereka.
그런데 제가 생활비만 드릴까요? Tapi kira-kira apakah saya cuma kasih uang buat kebutuhan sehari-hari aja? 아닙니다. 애터미 제품 다 드려요. Tentunya enggak ya, saya juga kasih semua produk Atomi kepada orang tua saya. 카드도 하나 만들어 드렸어요. Saya juga buatkan satu kartu kredit buat orang tua saya. 전화가 옵니다. Saya ada terima telepon. 딸, 내가 2만 원 썼는데 Katanya, nak saya pakai uang 20.000 katanya. 괜찮아, 엄마 써. Nggak apa-apa mah, pakai aja. 또 전화가 옵니다. Terus ada telepon lagi masuk. 딸, 내가 10만 원 썼는데 좀 많이 썼지. Dia terus bilang, nak saya pakai 100.000 agak gede ya saya pakainya ya katanya. 아니야, 엄마 괜찮았어. Nggak apa-apa mah, pakai aja. 네, 감사합니다. 그런데 저희 엄마가 최근에는 70만 원을 긁고 아직도 연락을 안 하십니다. Tapi kemudian belakangan ini ya, beliau itu ada pakai uang sampai 700.000 won atau sekitar 8 juta rupiah. Terus dia nggak telepon kalau sekarang, udah nggak telepon lagi. 딸이 완벽하게 성공자가 된 걸 알아버리신 거예요. Kenapa? Karena dia sudah tahu bahwa anaknya itu sudah benar-benar jadi orang sukses. 네, 감사합니다. Terima kasih. 이렇게 저희 부모님에게 해줄 수 있었던 건 오직 제가 애터미를 선택했던 것 뿐입니다. Iya, jadi semuanya yang bisa saya lakukan kepada orang tua saya ini semuanya semata-mata berkat karena saya menjalankan bisnis Atomi. 애터미를 선택하는 것 자체가 저는 능력이라고 생각합니다. Jadi pada saat saya memilih Atomi, itu pilihan saya itu juga sebuah bakat menurut saya. 여기 계신 여러분들이 모두 능력자가 되시길 바랍니다. Saya harap Anda sekalian di sini menjadi orang yang berbakat ya dengan memilih Atomi. 제가 만일에 애터미를 선택하지 않았다면 그렇게 많은 월급을 받던 수학 과외 선생님을 지금은 잘렸을 거예요. Ya mungkin kalau misalnya saya tidak menjalankan bisnis Atomi, saya mungkin sudah berhenti ya untuk menjadi seorang guru les matematika. 코로나 시기에 제가 알던 저의 동료들이 다 잘렸어요. Jadi rekan-rekan saya yang dulu jadi guru les juga, itu mereka semuanya dipecat pada saat masa COVID kemarin. 전 얼마나 능력 있는 사람입니까? Saya berbakat sekali berarti kan? 맞죠? Betul ya? 네. 아, 네, 고맙습니다. 이렇게 제가 저의 능력이라고 하지만 제가 한 거는 선택한 것밖에 없어요. Ya mungkin kita bisa melihat ya bahwa ini adalah suatu bakat ya, bakat saya dalam ini. Tapi sebenarnya yang saya lakukan bukannya karena saya berbakat, tapi karena saya memilih. 애터미를 선택한 건 애터미에 정말 좋은 절대 제품이 있기 때문입니다. Jadi karena saya memilih Atomi, di mana yang Atomi itu memiliki produk yang sangat bagus dengan produk mutlaknya dia, kualitas mutlak juga. 비슷한 품질대에서는 어떤 것보다도 애터미께 품질이 좋아요. Jadi kalau misalnya dengan yang harganya setara ya dengan Atomi itu dia kualitasnya tidak ada yang jauh lebih bagus dibandingkan Atomi. 비슷한 품질대에서는 어떤 것보다도 애터미께 가격이 낮습니다. Tapi kalau misalnya dia di antara yang setara ya kualitasnya itu tidak ada yang harganya tuh jauh di bawahnya Atomi. 이렇게 좋은 제품을 쓰면 반드시 뭐가 바뀌어도 바뀌어요. Jadi kalau kita menggunakan produk yang bagus seperti ini terus-menerus pasti nanti akan ada perubahan. 혹시 애터미 화장품을 쓰고 예뻐졌다는 얘기 들으신 분 있으세요? Di sini ada nggak yang setelah pakai produk skincare Atomi terus orang-orang bilang, "Oh, kamu makin cantik," katanya. 오, 네. 지금 이렇게 손 드신 분들은 성공자가 되겠죠. Tentunya orang-orang yang angkat tangan barusan ini pasti Anda sekalian akan menjadi orang sukses nantinya. 네. 애터미 건강기능식품을 드시고 내가 건강해졌다고 느끼거나 남들이 너 건강해 보인다라는 얘기 들으신 적 있으세요? Terus atau ada nggak dari Anda sekalian yang minum suplemennya dari Atomi, kemudian Anda merasa semakin sehat atau ada orang-orang yang bilang, oh kayaknya kamu sekarang lebih sehat ya kelihatannya, ada nggak? 네. 지금 손 드신 분들은 반드시 성공자가 되실 거예요. Nah barusan yang angkat tangan juga Anda sekalian juga pasti akan sukses di Atomi. 저도 애터미 제품을 쓰고 얼굴이 작아졌다는 얘기를 그렇게 많이 들어요.
Ya saya sendiri pun itu pada saat pakai skincare-nya Atomy, banyak orang-orang yang bilang, kok kayak muka kamu makin kecil ya katanya. 애터미 팩을 하다 보면 이렇게 늘어졌던 피부가 이렇게 라인이 살아요. Jadi kalau misalnya kita pakai produk skincare-nya Atomy yang tadinya ngegelambir ya kulitnya, sekarang jadi kenceng, jadi kayak gini kelihatan bagus. 네. 혹시 제가 30대로 보이는 분이 계시다면 손을 한번 들어봐 주시겠어요? Ada yang merasa saya kelihatan kayak umur 30-an nggak? Coba angkat tangannya. 와우! 다 성공자. Semuanya orang sukses katanya. 근데 지금 손 드신 분들은 눈에 좀 문제가 있는 것 같아요. Tapi mungkin yang angkat tangan barusan matanya pada bermasalah ya. 네. 애터미에 눈에 좋은 건강기능식품이 인도네시아에도 들어올 거예요. 반드시 드세요. Iya, di Atomy juga kan ada ya produk yang bagus buat mata ya. Nanti juga pasti akan ada di Indonesia. Bapak Ibu semuanya harus cobain juga. 난 진짜 애터미 화장품 쓰고 예뻐졌다는 얘기 들으신 분 다시 한번 손 들어 주실래요? Coba sekali lagi yang tadi jadi makin cantik karena habis pakai produk Atomy, angkat tangannya lagi. 네, 상당히 많으시네요. Banyak sekali ya. 근데 그 얼굴 가지고 예뻐졌다는 얘기 들으셨어요? Tapi Anda sekalian dibilang sama orang-orang makin cantik cuman dengan muka yang kayak gini sekarang. 네, 웃자고 하는 얘기지만 그런 얘기를 들을 수밖에 없는 제품이 저희 애터미 절대 제품이라는 거예요. Ya tadi saya bercanda aja ya, jadi jangan ini, saya cuma bercanda aja. Tapi kita semua bisa jadi makin cantik di Atomy karena apa? Karena produk berkualitas yang dimiliki oleh Atomy. 사실은 좋은 제품이 너무 많지만 제가 오늘 이 제품에 대해서 얘기하면 여러분은 집에 못 가세요. Ya sebenarnya ada banyak sekali ya produk-produk yang bagus di Atomy itu. Tapi kalau misalnya saya jelaskan semuanya ke Bapak Ibu, mungkin hari ini Bapak Ibu nggak bisa pulang ke rumah. 집에 가고 싶으시죠? Anda sekalian mau pulang nggak? 가고 싶으시면 애터미 제품 제대로 써보시겠다고 저하고 약속해 주실래요? Kalau misalnya yang Anda sekalian mau pulang, Anda sekalian harus janji ya sama saya bahwa Anda sekalian akan menggunakan produk Atomy dengan benar. Mau janji? Yes, 감사합니다. Terima kasih. 애터미의 이렇게 좋은 절대 제품이 여러분을 성공자로 만들어 줄 거예요. Nah, produk-produk berkualitas mutlak dari Atomy ini, inilah produk yang akan membuat Anda sekalian menjadi orang sukses di Atomy. 또 애터미를 선택하는 것만으로도 능력이라고 하는 이유가 있습니다. Terus ada satu alasan ya, kenapa sih dengan kita memilih Atomy itu juga merupakan suatu bakat. 다른 네트워크는 성공자가 이런 세미나를 주관하는 경우가 많아요. Ya jadi kalau di network marketing lain itu banyak ya orang-orang yang mungkin udah sukses, itu mereka kasih seminar gitu di depan orang. 그런데 애터미는 회사에서 이런 세미나를 주관해 주는 거예요. Tapi kalau di tempat lain kan mereka jalankan sendiri ya. Kalau di Atomy itu semuanya difasilitasi oleh perusahaan yang membayar untuk acara seminarnya itu. 여러분이 직접 장소를 빌리거나 그다음에 여러분이 직접 강사를 섭외하거나 이러지 않아도 회사에서 여러분 일을 다 해주고 있는 거예요. Jadi Anda sekalian tanpa perlu harus cari tempat, cari venue, tanpa harus sewa tempat, tanpa harus ngundang pembicara, Anda sekalian bisa merasakan semuanya karena semuanya dilakukan oleh perusahaan. 저는 이거 굉장히 큰 이득이라고 생각합니다. Dan saya merasa bahwa ini tuh merupakan satu keuntungan yang sangat besar yang bisa kita dapatkan. 제가 애터미를 시작할 때 저희 딸은 엄마는 돈독이 올랐어 이렇게 저를 구박했어요. Duduk. 돈만 바라는 사람. Ya, jadi setelah saya menjalankan bisnis Atomy, anak saya mengatakan kepada saya bahwa saya tuh jadi orang yang suka ngomongin masalah uang-uang terus. 그런데 저희 딸이 공부를 굉장히 잘했어요. 1등. Tapi anak saya itu sebenarnya pintar sekali ya di sekolah. Dia tuh juara 1 di sekolahnya. 그런데 제가 애터미 세미나를 들어보니까 이제는 공부가 다인 시대가 아니더라고요. Tapi setelah saya mengikuti acara-acara seminar di Atomy ya, saya kemudian menyadari bahwa saat ini belajar itu bukanlah segalanya. 그래서 딸을 꼬드겼어요. Makanya dari situ saya kemudian merayu anak saya. 소연아 공부하지 마. 엄마랑 애터미 하게. Iya, terus saya bilang bahwa Soyon kamu jangan belajar supaya mama bisa jalanin Atomy gitu. 처음에는 아이가 눈동자가 이상해지더라고. 우리 엄마 이상하네?
Ya anak saya waktu itu ngeliat saya aneh banget, jadi dia bilang kayak, mama kok sekarang aneh ya, katanya gitu. 근데 나중엔 자기도 좋았던 것 같아요. Tapi kemudian selanjutnya dia juga jadi senang juga karena nggak usah belajar. 공부 안 하고 성적이 뚝뚝뚝뚝 떨어지더라고요. Tapi karena dia kan jadi nggak belajar nih, akhirnya nilainya dia langsung turun terus. 그런데 애터미를 선택하진 않았어요. Tapi dia tidak memilih Atomi. 제가 아무리 얘기를 해도 제 얘기를 듣고 애터미를 하겠다고 생각하진 않았습니다. Jadi mau saya bicara bagaimanapun ke dia ya untuk mengenai Atomi, dia nggak dengerin omongan saya. 저희 딸도 이런 세미나장에 와서 애터미는 내가 해야 되겠네라고 본인이 느낀 거예요. Ya jadi anak saya pun dia kemudian menyadari bahwa bisnis Atomi itu harus saya jalankan. Itu dia rasakan pada saat dia mengikuti acara seminar seperti hari ini. 저희 남편은 저한테 이혼하자를 넘어서 죽여버리겠다고 하더라고요. Suami saya ya dia bahkan bukan ngajakin cerai ya, kita cerai aja, tapi dia bahkan bilang saya bunuh kamu aja kayaknya. 제가 그렇게 고득일 때는 제 얘기를 안 듣더라고요. Jadi mau saya ngomong kayak gimana pun ke dia buat ngerayu dia nggak dengerin omongan saya. 근데 세미나 딱 한 번 듣더니 이거 내가 해야 되는 일이네 이러더라고요. Tapi setelah saya ajak dia ke acara seminar, satu kali dia dengarkan di seminar, dia langsung memutuskan, ini sih bisnis yang seharusnya saya yang jalankan, dia bilang gitu. 세미나 듣고 바로 하고 있던 가게를 손해보고 넘겨버렸어요. Jadi dia setelah mengikuti acara seminar, dia langsung tutup toko ya, terus dia langsung nyerahin tokonya ke orang lain. 네, 감사합니다. 제가 하는 얘기는 내가 아무리 얘기해도 사업자가 만들어지지 않을 수 있어요. Jadi yang mau saya sampaikan adalah mungkin ada saja saat ya di mana mau kita ngomong berbusa kayak gimana pun itu orang-orang nggak dengerin omongan kita. 진짜 사업자는 이런 시스템 안에 석세스 아카데미 원데이 세미나장 안에서 만들어지는 거예요. Jadi orang pebisnis Atomians yang sebetulnya itu dia terbentuk dari acara-acara seminar seperti hari ini. Acara Success Academy, One Day Seminar itu mereka terbentuk dari sini. 지금 애터미 사업을 하시는 분 손 한 번만 들어주시겠어요? Di sini yang udah jalanin bisnis Atomi angkat tangannya. 네, 굉장히 많으시네요. Banyak ya. 지금 손 드신 분들은 밖에 나가면 이런 얘기 듣죠? Anda sekalian mungkin yang kalau misalnya pergi keluar ya pasti Anda sekalian dengar omongan kayak gini kan? 왜 이제 왔어? 진작 좀 오지. 내가 제품 사려고 했는데, 회원가입 해주려고 했는데, 이런 얘기 들으시죠? Anda sekalian pasti dengar kan, kenapa kamu baru datang? Padahal kan saya mau daftar jadi member, saya mau beli produknya gitu. enggak, 아닌가요? Enggak ya. 맞아요. 저도 그렇게 많이 거절당했거든요. Betul sekali, saya pun banyak sekali menerima penolakan. 너 미쳤어? Orang-orang bilang, kamu gila. 그렇게 돈 많이 버는 일 놔두고 왜 이 다단계를 하는 거야? Kenapa kamu berhenti dari pekerjaan dengan gaji yang puluhan juta itu buat jalanin bisnis MLM kayak gini? 근데 잘 모르는 사람한테 그런 얘기를 들으면 괜찮아요. Tapi sebenarnya ya kalau kita dengar ucapan seperti itu dari orang yang gak kita kenal, mungkin kita gak apa-apa. 근데 정말 친한 친구나 가족에게 그런 얘기를 들으면 굉장히 상처가 돼. Tapi kalau kita dengar ucapan itu dari teman terdekat kita, dari keluarga kita, pasti kita bakal merasa sangat sakit hati. 그 상처를 치유해 줄 수 있는 곳이 저는 이 세미나장이라고 생각합니다. Dan obat yang bisa mengobati rasa sakit hati itu, saya berpikir bahwa itu adalah acara seminar seperti hari ini. Inilah yang bisa mengobati sakit hati saya. 저는 굉장히 친한 친구에게 거절받았어요. Jadi saya mendapatkan penolakan dari teman yang sangat dekat dengan saya. 주문을 외웠어요. Kemudian saya mengingat satu mantra. 내가 돈 벌어서 벤츠를 사야지. Saya harus ngumpulin banyak uang dan saya beli mobil Mercedes. 그리고 비 오는 날 내 친구를 불러내야지. Terus waktu turun hujan saya bakal telepon teman saya. 불러내서 웅덩이 앞에서 물창 촥 튀기면서 가야지. Terus nanti pada saat hujan itu saya bakal jalan cepat supaya airnya muncrat ke dia semua. 너무 행복했어요. Saya senang sekali waktu pikir kayak gitu. 그런 생각을 했지만 진짜 성공자가 되니까 그런 유치한 일을 안 해도 되더라고요.
Walaupun saat itu saya berpikir seperti itu ya, tapi setelah saya benar-benar merasakan kesuksesan, akhirnya saya tidak melakukan hal-hal yang kekanakan seperti itu. 근데 저에게 그런 생각을 하게 긍정적으로 만들어준 것도 이 세미나장 아니었습니다. Kemudian untuk tempat yang membuat saya bisa mengubah pemikiran saya yang negatif tadi menjadi positif, itu semuanya juga berkat acara seminar seperti hari ini. 진짜 성공하고 싶으세요? Anda sekalian benar-benar mau sukses? 진짜 성공하고 싶으세요? Beneran mau sukses? 진짜 성공하고 싶으신 분들은 이 세미나장을 빠지지 않고 오시면 됩니다. Kalau Anda sekalian benar-benar mau sukses, Anda nggak boleh melewatkan sekalipun acara seminar yang diadakan oleh perusahaan. 네, 대답해 주셔서 감사해요. Terima kasih sudah menjawab ya. 세미나 혹시 밥할 줄 아세요? Anda sekalian bisa masak nasi nggak? 아, 쌀 씻어서 물 붓고 코드를 꽂아요. Ya kalau masak nasi itu kan biasanya dicuci dulu nasinya, kemudian tambahin air, terus dicolokin kan rice cookernya. 그런데 조금 있다가 심심해서 코드를 빼요. Tapi kemudian karena bosen colokannya dicabut. 또 꽂아요. Terus dicolokin lagi, 또 빼요. dicabut lagi, 또 꽂아요. dicolokin lagi. 밥 잘 될까요? Nasinya jadi nggak? 그거 밥 안 되는 건 아시죠? Anda sekalian tahu kan bahwa itu nggak bakal jadi nasinya. 여러분이 이 세미나에 한번 빠지는 게 코드 빼는 거랑 똑같아요. Jadi Anda sekalian sekali tidak mengikuti acara seminar sama saja dengan Anda mencabut si colokannya itu tadi dari penanak nasi. 네. 코드 계속 플러그 인 하고 계셔야 됩니다. Jadi Anda sekalian harus terus-terusan mencolokkan si colokannya itu ya. 여러분 지금 이 사진 보이시나요? Nah, Anda sekalian bisa lihat foto ini sekarang. 저도 여러분처럼 이렇게 석세스 아카데미에 앉아 있었습니다. Jadi saya pun duduk di acara Success Academy seperti Anda sekalian dulu ya. 왜 놀라시는지 모르겠어요. Saya nggak tahu kenapa Anda sekalian kaget ya. 그런데 여러분 제 눈을 한번 봐주실래요? Anda sekalian mau bisa ngelihat nggak mata saya tadi di foto itu gimana? 개슴츠레해요. Matanya kelihatan capek banget. 그런데도 저는 안 빠졌더니 성공자가 됐어요. Tapi walaupun saya kelihatan capek banget kayak gitu pun, saya tetap terus mengikuti seminar, nggak pernah lewat. Sampai akhirnya saya bisa jadi sukses seperti sekarang. 여기 계신 분들의 눈동자는 저보다 훨씬 더 반짝반짝거려요. Anda sekalian yang ada di sini, tatapan matanya jauh lebih bersinar daripada saya waktu itu. 그래서 여러분은 저보다 더 빨리 성공하실 겁니다. Makanya Anda sekalian pasti bisa jauh lebih sukses, lebih cepat dibandingkan saya. 네, 좋습니다. 꼭 세미나 빠지지 않고 오셔야 됩니다. Jadi Anda sekalian harus ikut seminar terus-terusan yang nggak boleh lewat ya, janji ya. Yes, 저는 애터미 사업하면서 이 글로벌이라는 게 너무 좋아요. Ya sambil menjalankan bisnis Atomi, itu saya sangat suka sekali dengan kata global ya. 제가 인도네시아에 온다고 했더니 한국의 성공자들이 저에게 이렇게 얘기하더라고요. Jadi pada waktu saya bilang bahwa saya mau ke Indonesia, kemudian sponsor saya di Korea bilang kayak gini ke saya. 친정 가는 거야? 잘 갔다 와 이러더라고요. Oh kamu pergi buat nemuin keluarga, hati-hati ya kata gitu. 제가 여기 계신 인도네시아 분들하고 가장 비슷하게 생긴 한국 사람이에요. Kenapa? Karena saya adalah orang Korea yang sangat mirip dengan orang-orang Indonesia. 네. 그런데 사실은 저는 외국 분들을 아무도 몰랐어요. Tapi sebenarnya saya nggak kenal satupun orang asing. 그런데 계속 한국 분들에게 알렸습니다. Jadi saya hanya terus-terusan mengenalkan Atomi kepada orang-orang Korea. 이렇게 알리고 하다 보니 인도네시아에 제 파트너가 나왔어요. Jadi setelah saya kenalkan, akhirnya muncul partner saya di Indonesia. 얼마나 감사하고 고마운지 모르겠어요. Saya benar-benar sangat berterima kasih sekali karena ada partner saya di sini. 네. 여러분들이 지금 외국에 아는 분들 없더라도 애터미를 그만두지 않고 꾸준하게 알리면 여러분에게도 그런 일이 생깁니다. Jadi kalau Anda sekalian walaupun nggak
kenal siapa-siapa ya di luar negeri, selama Anda menjalankan bisnis ini dengan terus-menerus ya, pasti suatu saat nanti Anda juga akan punya partner di luar negeri. 생생하게 꿈꾸면 됩니다. Anda cukup memimpikannya dengan jelas di kepala Anda. 한국에 파트너 생기기 원하세요? Anda sekalian mau partner di Korea? 꿈꾸세요. Impikan itu semuanya. 독일에 파트너 생기기 원하세요? Anda sekalian mau punya partner di Jerman? 꿈꾸세요. Mimpikan juga. 반드시 생생하게 꿈꾸는 대로 이루어집니다. Kenapa? Karena kalau Anda memimpikannya dengan jelas di kepala Anda, pasti semuanya bisa tercapai. 여기 계신 모든 분들이 글로벌 리더가 되시기를 기도하겠습니다. Saya akan berdoa untuk Anda sekalian, semoga Anda sekalian bisa menjadi leader global nantinya. 네. 그다음에 제가 처음 나와서 인사를 슈타, 톨리스, 라이프 시나리오 이렇게 물어봤어요. Ya, tadi saya waktu pertama kali naik ke atas panggung, saya tanya ya, saya nyapa Anda sekalian dengan bertanya, sudah tulis buku life skenario? 그 인생 시나리오를 쓰셔야 됩니다. Jadi Anda sekalian harus menulis buku life skenario Anda. 그리고 계속 꿈꾸는 거예요. Kemudian setelah itu Anda harus terus-terusan bermimpi. 그러면 반드시 이루어져요. Maka pasti semuanya akan terwujud. 제 한국 파트너 중에 한 분이 애터미 사업을 시작하겠다고 이런 세미나장에 왔어요. Jadi ada satu orang partner saya di Korea yang dia bilang mau jalanin bisnis atomik, kemudian dia datang ke acara seminar seperti hari ini. 다 듣고 열정에 충만해서 남편에게 가서 얘기하더라고요. Jadi setelah mendengarkan seminar ya, kemudian dia jadi merasa semangat sekali ya hatinya. Akhirnya dia menyampaikan kepada suaminya. 여보, 내가 3년 뒤에 벤츠 사줄게. Dia bilang katanya, Yang, 3 tahun lagi saya mau beliin Mercedes buat kamu. 그랬더니 남편이 이렇게 하더래요. Terus suaminya katanya cuma gini-gini aja. 다음 달도 석세스 아카데미 가서 또 쓰셨어요. Bulan depannya dia datang lagi ke acara Success Academy, terus dia tulis lagi di situ. 그리고 남편에게 또 선포했습니다. Terus kemudian dia ngomong lagi ke suaminya. 여보, 2년 11개월 만에 벤츠 사줄게. Katanya, Yang, dalam 2 tahun 11 bulan saya bakal beliin mobil buat kamu. 남편의 동공이 흔들렸대요. Katanya pandangan mata suaminya mulai gerak-gerak gitu. 그 다음 달도 석세스 세미나장 다녀오고 나서 남편에게 말했어요. Kemudian bulan depannya lagi setelah pulang dari acara Success Academy dia ngomong lagi ke suaminya. 여보, 2년 10개월 만에 벤츠 사줄게. Dia bilang, Yang, 2 tahun 10 bulan lagi saya beliin mobil kamu. 남편이 가만히 있더래요. Terus kalau pas saat itu suaminya diem aja. 아마도 사줄 수 있을까? 있을 수도 있겠다 이런 생각을 한 것 같아요. Kayaknya mungkin dia pikir mungkin iya kali ya bisa beliin kali ya. Mungkin dia pikir kayak gitu. 그분이 열심히 일하다가 거절을 계속 받다 보니까 속상해 이러면서 센터를 좀 늦게 나갔어요. Jadi kan dia kan sering keluar ya, pergi ketemu orang-orang, terus karena dia sering ditolak sama orang, akhirnya dia merasa sedih gitu. Akhirnya dia kayak telat-telat gitu untuk datang ke center. 빨리 안 나가고 현관에서 신발끈을 계속 매고 있었대요. Jadi dia bukannya buru-buru pergi ya, tapi malah diem di depan rumah kayak cuman ngiket-ngiketin tali sepatunya aja. 그랬더니 남편이 이렇게 말하더래요. Terus pada saat kayak gitu, terus kemudian katanya suaminya yang malah ngomong. 그래가지고 나 벤츠 사주고 왔나 이러더래요. Terus suaminya bilang katanya, dengan kayak gitu kamu memang bisa beliin mobil buat saya, kata gitu. 처음에 쓴 걸 말할 때는 다 여러분을 이상하게 생각합니다. Ya waktu Anda pertama kali nulis, terus Anda ucapkan ke orang lain, mungkin orang lain bisa berpikir Anda itu orang aneh. 그런데 또 얘기하고 또 얘기하고 또 얘기하고 하면 그럴 수도 있겠네라고 바뀌어요. Tapi kalau Anda ngomong lagi, orang lain itu bisa berubah pemikirannya. Dia bisa berubah bahwa, kayaknya mungkin bisa aja ya terjadi gitu. 그리고 또 얘기하고 또 얘기하고 또 얘기하면 나 받을 수 있을 것 같아 이런 생각을 한답니다. Terus kemudian kalau ngomong lagi, coach, Anda juga pasti akan bisa memiliki perasaan di mana, kayaknya memang bisa, saya bisa dapat gitu. 완벽하게 상대방도 확신이 들어버린 거예요. Jadi lawan bicara pun dia akhirnya punya keyakinan juga yang sama dengan kita. 어젯밤에 쓰신 인생 시나리오를
오늘 집에 가셔서 남편과 아이들에게 선포하세요. Jadi buku live skenario yang Anda tulis tadi malam, waktu pulang ke rumah nanti Anda harus sampaikan ke suami Anda, ke istri Anda, ke anak-anak Anda. 그리고 이왕이면 몇 장 적어서 집에도 붙여놓으세요. Terus kemudian mumpung ini sekalian aja ya Anda tuliskan beberapa lembar terus Anda tempel semuanya di rumah Anda. 냉장고, 침실, 천정 이런 데다 붙여놓는 거예요. Tempelkan semuanya di kulkas, di lemari, di langit-langit, di kasur, tempel aja semuanya. 제가 이렇게 얘기했더니 제 파트너 중에 한 분이 그러면 집 지저분해져요 이러더라고요. Ya waktu saya sampaikan seperti ini ke partner saya, terus ada salah satu partner saya bilang, oh kalau gitu nanti rumahnya jadi berantakan, kata gitu. 그래서 제가 이렇게 얘기했어요. Terus saya bilang kayak gini, 그 집에서 계속 살 거야? 좋은 집으로 이사 가야지 이렇게요. saya bilang, kamu mau tinggal di rumah itu terus, harusnya kamu pindah ke rumah yang lebih bagus nantinya. 이렇게 하다 보면 분명히 어려움이 있을 거예요. Ya kalau misalnya kita jalanin bisnis ini, pasti kan ada kalanya ya, ada masanya kita merasakan kesulitan. 그렇지만 여러분의 꿈을 잊지 마신다면 반드시 이루어낼 수 있어요. Tapi selama Anda tidak melupakan mimpi Anda, impian Anda, pasti semuanya akan bisa tetap terwujud. 저는 세상 어떤 일도 쉬운 일은 없다고 생각합니다. Saya adalah orang yang berpikir bahwa di dunia ini gak ada yang mudah, semuanya sulit. 박한길 회장님께서 한 번은 이런 강의를 하셨어요. Ya suatu ketika Mr. Park Han-gil pernah mengatakan seperti ini. 내가 가고 싶은 여행을 막 재밌게 일주일간 하고 왔대요. Dia bilang bahwa dia pergi jalan-jalan ya ke tempat yang dia inginkan selama 1 minggu katanya gitu. 그리고 집에 들어오면 아이고 죽겠다 집이 최고네 이렇게 말한대요. Dia kemudian bilang, aduh capek banget ya memang yang paling tempat terbaik itu cuma rumah kata gitu. 그렇게 내가 하고 싶은 일을 해도 아이고 어려워 힘들어라고 하는데 돈 버는 일이 쉬운 일이 있겠어요? Tuh, padahal ya dengan jalan-jalan, abis jalan-jalan pulang ke rumah kita juga ngerasa capek. Apalagi kerja untuk dapetin uang. Memang ada yang gampang, gak ada. Semuanya juga pasti ada sulitnya juga. 단언하건대 그나마 애터미는 그중에 엄청 쉬운 거예요. Tapi satu hal yang saya yakini, dari semua pekerjaan yang sulit itu, Atom itu merupakan pekerjaan yang lebih gampang dibandingkan yang lainnya. 맞죠? Benar ya? 네, 좋습니다. 제가 이제 이렇게 생생하게 꿈꾸면서 성공자가 되었습니다. Ya, jadi dengan saya bermimpi dengan nyata di kepala saya, akhirnya saya bisa menjadi orang sukses seperti sekarang. 성공자가 되고 나서 하고 싶은 일이 생겼어요. Setelah saya jadi orang sukses, ada satu hal yang ingin saya lakukan. 그래서 그 준비를 하고 있습니다. Makanya saat ini saya menyiapkan hal itu. 한번 보실래요? Mau lihat sebentar nggak katanya? 괜찮은가요? Bagus nggak katanya? 네. 또 한 장 보여드릴까요? Mau lihat satu lembar lagi? 좀 키워주실 수 있으세요? Bisa digedein nggak katanya? 저 아닌 줄 알더라고요. Nih, 저 아닌 줄 알더라고요. orang-orang mikir katanya ini tuh bukan saya. 아이돌 그룹의 멤버인 줄 알았대요. Mereka pikir katanya kirain itu idol grup Korea katanya salah satu idol. 저 맞아요. Itu beneran saya loh. 저는 이렇게 모델이 되기를 꿈꾸고 있습니다. Jadi saya punya satu impian untuk bisa menjadi seorang model seperti ini. 애터미 세미나가 이루어지는 오롯에서 자선 패션쇼를 하고 싶어요. Saya ingin melakukan fashion show di acara Success Academy yang ada di Orot. Saya jalan di tengah-tengahnya, saya mau kayak gitu. 감사합니다. 거기서 나오는 모든 기금을 기부하고 싶어요. Kemudian saya ingin menyumbangkan semua uang yang saya dapatkan nanti untuk bonus dari bonus saya itu. 근데 여러분 그거는 저 혼자 못해요. Tapi hadirin sekalian, itu semua nggak bisa saya lakukan sendiri. 혹시 같이 하실 분 있으세요? Di sini ada yang mau jalanin bareng sama saya? 네. 혹시 키 작아서 고민하시는 분, 키 작아도 괜찮습니다. Kira-kira ada walaupun apa sih nggak bisa karena tingginya pendek, mungkin nggak apa-apa. Pendek pun nggak apa-apa, angkat tangan aja. 같이 하실래요? Yang mau jalan bareng sama saya buat jadi model?
혹시 내 몸무게가 많이 나가서 고민하시는 분 괜찮습니다. 빅 사이즈도 있어요. Bagi ada yang galau, oh saya gendut, saya mungkin nggak bisa, nggak apa-apa. Ada model big size juga ada. 네, 누구든지 원하기만 하면 할 수 있습니다. Jadi siapapun selama Anda mau, pasti Anda sekalian bisa mewujudkannya. 그런데 한 가지 조건은 있습니다. Tapi ada satu syarat ya. 애터미 로얄 리더스 클럽은 돼야 됩니다. Anda harus jadi minimal Royal Leaders Club di Atomy. 네, 좋습니다. 사실은 제가 애터미를 하면서 벌은 수입으로 기부를 하고는 있습니다. Ya, sebenarnya saat ini pun saya sudah menyumbangkan ya beberapa sebagian uang saya mendonasikan dari hasil dari Atomy. 그런데 내가 원해서 내가 하고 싶은 일을 하면서 너무 즐거워서 하면서 그 모든 거를 기부할 수 있다라는 건 생각만 해도 가슴 떨리는 일입니다. Ya, jadi dengan berpikir bahwa saya melakukan pekerjaan yang saya inginkan, tapi saya juga tetap bisa melakukan donasi, itu membuat saya sangat deg-degan sekali, saya sangat senang sekali. 여러분도 가슴 떨리는 무언가를 하나 꼭 잡으셨으면 좋겠습니다. Saya harap Anda sekalian juga punya satu hal yang bisa membuat hati Anda berdebar. 그리고 최근에 제가 굉장히 목이 말라서 물을 마셨어요. Iya, terus kemudian beberapa waktu belakangan itu saya pernah merasa haus sekali ya. 그런데 하필이면 그때 아프리카에서 물이 없어서 물을 못 마시는 아이들의 영상을 봤어요. Kemudian pada saat itu secara kebetulan saya melihat satu video di mana ada anak-anak di Afrika, mereka nggak bisa minum karena nggak ada air di sana. 그래서 저희 남편과 상의를 하고 아프리카에 우물을 하나 파 드렸습니다. Jadi setelah saya mendiskusikan dengan suami saya, akhirnya kami memutuskan untuk membangun satu sumur di Afrika untuk didonasikan kepada mereka. 네, 감사합니다. 얼굴도 모르는 분들이 이 안전한 우물물을 마실 수 있다라는 거 생각만 해도 되게 좋아요. Iya, walaupun saya nggak kenal mereka ya, saya nggak tahu muka mereka, saya nggak tahu mereka siapa, tapi saya merasa sangat senang sekali karena saya bisa memberikan air yang bersih yang bisa mereka konsumsi. 지금은 한계지만 제 목표는 100개입니다. Walaupun saat ini saya baru bisa membuat satu sumur, target saya ke depannya saya mau buat 100 sumur di Afrika. 네, 감사합니다. Terima kasih. 지금도 이 우물 파기를 위해서 준비 작업을 또 하나 하고 있습니다. Terus untuk membangun sumur ini juga saya ada mempersiapkan satu hal ya. 굉장히 특별한 능력이 없었던 접니다. Saya adalah orang yang tidak punya kemampuan khusus ya sebelumnya. 그런데 애터미 하나 잘 만난 것뿐이에요. Tapi saya bisa hanya karena saya bertemu dengan Atomy. 저 하나로 저희 부모님이 그렇게 좋아하는 모습에 진짜 감동이에요. Saya merasa sangat tersentuh ya, hanya dari saya sendiri saya bisa membuat orang tua saya menjadi bahagia. 그리고 이 세상에 태어나서 어떤 누구에게 조금이라도 도움이 되는 건 진짜 감동이라고 생각합니다. Dan saya juga merasa sangat tersentuh karena saya terlahir ke dunia ini, saya bisa membantu menolong orang walaupun hanya sedikit saja. 애터미를 몰랐다면 저만 알고 사는 삶이 됐을 거예요. Mungkin kalau saya tidak mengenal Atomy, saya hanya akan menjadi orang yang tahu untuk kepentingan saya pribadi saja. 그런데 애터미를 통해 주위를 돌아볼 수 있는 것, 이거 커다란 축복이라고 생각합니다. Dan saya merasa bahwa saya mendapatkan satu berkah yang sangat besar, di mana dengan bertemu dengan Atomy, saya kemudian melihat orang-orang di sekeliling saya. 여러분, Hadirin sekalian, 여러분이라고 하는 건 대답하라고 부르는 거예요. saya bilang hadirin sekalian itu saya panggil Anda, maksudnya Anda jawab dong. 여러분, Hadirin, 여러분 앞에 애터미라는 기회가 있습니다. di depan Anda sekalian ada satu kesempatan yang namanya Atomy. 그 기회 한번 확 잡아보실래요? Anda sekalian mau tangkap kesempatan itu enggak? 사람은 말하는 대로 행동하는 대로 된대요. Orang itu katanya mereka bisa mewujudkan apa yang dia katakan, apa yang dia lakukan. 제가 신호를 주면 여러분은 확 잡으면 되십니다. Waktu saya kasih sinyal ya Anda sekalian tinggal ikuti ya, wak gitu kayak tangkap. 오케이.
여러분 앞에 기회의 신 카이로스가 있어요. 네? 기회의 신 카이로스. Oh, 응. Iya, di depan Anda, mohon maaf ya. Di depan Anda sekalian, saat ini ada satu dewa kesempatan di depan Anda. 아직 Belum, 아니에요. belum katanya. 여러분 오늘 붓들이 통역 너무 잘해주시죠? Yang translate hari ini bagus nggak katanya? 붓들에게 박수 한번 보내주세요. 네, Terima kasih. 다시 한번 하겠습니다. 여러분 앞에 기회의 신 카이로스가 있습니다. Di depan Anda sekalian ada satu dewa kesempatan. 나를 잡으라고 머리를 풀어헤치고 있어요. Dia memberikan kepalanya ke depan kita supaya kita menangkap dia. 잡으셔야 되겠죠? Anda harus menangkapnya bukan? 사투, 두아, 띠가 하면 잡으시는 거예요? 아직 연습. Belum, latihan dulu katanya. Kalau bilang 1, 2, 3 baru tangkap ya. 시작. 사투, 두아, 띠가 확! 네. 에터미 인도네시아 아요, 아요, 베이사! 감사합니다.